Tere! Mina räägin teile siis gestatsioonidiabeedi käsitlusest Ida-Tallinna Keskhaiglas. Gestatsioonidiabeet on siis süsivesikute ainevahetushäire, mis esineb ainult raseduse aeg ja on teada, et kuni 70% gestatsioonidiabeeti põdenute naistest haigestub siis sünnitusjärgselt 5-10 aasta jooksul teise tüübi diabeeti. Õnneks suurem osa rasedates kontrollib haigust dieetravi ja füüsilise aktiivsusega ja ainult 10-15% rasedatest vajab siis täiendavalt juurde medikamentoosset ravi. Gestatsioonidiabeedi diagnoosi saab siis glükoositolerantsustesti tegemise järgselt, kui siis vähemalt üks väärtustest on üle normi. Hästi oluline on eelnevalt rasedat õigesti nõustada, et ta seda testi õigesti teeks. Ja öösel ei tarvitaks süsivesikuid või ei jooks mahla. Suurekaaluline vastsündinu on siis täiskantud raseduses sündinud laps, kelle sünnikaal on vähemalt 4,5 kilogrammi ja makrosoomi on siis üks mitmetest gestatsioonidiabeediga seotud riskidest. Nüüd nad pisut tulemustest ka numbrites. Gestatsioonidiabeedi diagnoosi sai siis aastatel 2014-2015 Ida-Tallinna Keskhaiglas 611 rasedat, kes meie juures olid arvel ja kes meie juures sünnitasid. Ja enamus juhtudes siis diagnoositi teisel raseduse triimestril. Gestatsioonidiabeediga emadel sündis üksik sünnituses 10 ajalist last kaaluga üle 4,5 kilogrammi ja glükoosi ainevahetuse häireta emade hulgas oli siis makrosoomiat 2,4%. Mis me nendega teeme, et kui nad tulevad esimesele visiidile, siis määratakse kõigil rasedatel paastuveresuhkur. Seejärel, kui see paastuveresuhkur on üle normi või siis juhuslik veresuhkur on kõrge või siis rase kuulub kõrge riski gruppi, suunatakse ta glükoositolerantsustesti tegema kohe esimesel triimestril. Teisel raseduse keskel 24-28 rasedusnädalat korratakse GTT nendel naistel, kes kuuluvad küll kõrge riski gruppi, kuid kelle GTT on normis olnud raseduse alguses. Või siis, kui on gestatsioonidiabeedi kahtlus tekkinud. Gestatsioonidiabeedi diagnoosimisele siis järgneb gruppi nõustamine nädalaja jooksul ja edasine veresuhkrute ja toitumise jälgimine spetsialiseerunud ämmaemade juures. Alates 2012. aastast teeme eestikeelset gruppi nõustamist ja 2 aastat hiljem lisandus venekeelne gruppi nõustamine. Kaasatud on siis 3 ämmaemandat, kellest 2 on läbinud spetsialisti õppe Tartu Tervishoiu kõrgkoolis. Gruppi nõustamisrasedaid on aasta-aastalt aina rohkem. Meil on vaba registreerimine gruppi nõustamisel, et me ootame ka väljaspoliitekaad arvel olevaid rasedaid gruppi nõustamisele. Eestikeelses gruppis on 7 vaba kohta ja venekeelses gruppis on siis 6 vaba kohta, kuhu saab registreeruda. Nõustamine ise kestab 1,5-2 tundi, on väga põhjalik. Gruppi nõustamisel me räägime sellest rasedatel, mis asi see gestatsioonidiabeet on. Mis moodi ta mõjutab rasedate ennast raseduse jooksul, mis moodi ta mõjutab loodet ja mis on siis ootab tulevikus sünnitusjärgset naist. Räägime tervislikust toitumisest, süsivesikute päevasest jaotusest, arvutame süsivesikuid koos rasedatega, teeme harjutusi, õpetame kasutama glükomeetrit, tulemusi tõlgendama. Ja oleme koostanud ka patsiendi infomaterjali gestatsioonidiabeet, mida siis tutvustame rasedatele anname kaasa. Korduvisiit on 1-2 nädala pärast, kus siis koos rasedaga analüüsime koos tulemusi, toidupäevikut ja siis anname konkreetsed soovitused olenevalt situatsioonist. Vajadusel suuname edasi endokrinoloogi juurde insuliinravi määramiseks. 32. ja 36. nädalal tehakse rutiinselt gestatsioonidiabeeti põdevatele rasedatele ultraheli ja selle järgselt siis toimub sünnitusplaani koostamine. Siin on näitlikuseks toodud ka üks haigusjuht,
Tegu on 30-aastase naisterahvaga, kelle kehamassiindeks oli 25, esimene rasedus, esimene soovi, oodatav sünnitus. Isal on diabeet, mis siis kohe tõstab tema kõrgriski rasedagruppi. Esimesel visiidil on välja tulnud, et paastuveresuhkur ületab normi. Esimene GTT on normis olnud. 26. nädalal on tehtud teine GTT, mille üks väärtustest on üle normi olnud. Selle tulemusena saab siis diagnoosida gestatsioonidiabeedi ja nädala jooksul on ta saadetud gruppi nõustamisele. Esimene korduskonsultatsioon toimub 2 nädala pärast, kus tema hommikused paastuveresuhkrud olid normis, kuid pisut on ta liialdanud süsivesikutega ja ühekordselt on siis söögijärgne veresuhkur olnud üle normi. Teda on nõustatud. Taaskord 2 nädala pärast on tulnud konsultatsioonile oma veresuhkrud näitama, seal esineb juba rohkem kõrvalekaldeid. Naine sööb 3 põhitoidukorda päevas, teeb vahepalasi, tema toiduvalik on mitmekülgne, nõustatud, räägitud harjumustest toiduvalikutest. Mõne nädala pärast on jällegi korduskonsultatsioon. Seal on hommikused paastuveresuhkrud normis, söögijärgsed veresuhkrud pisut üle, et nii kui tema endale rohkem lubab, siis tema veresuhkrud on ka kõrgemad, ta teab seda, taaskord nõustatud, otsused ta jätkab dieetravi ja veresuhkru kontrolli. 35. rasedusnädalal on talle tehtud ultraheli, normkaaluga laps, aga rase on ise raseduse jooksul juurde võtnud ainult 2 kilogrammi. 36. rasedusnädalal on taaskord kohtutud, hommikused paastuveresuhkrud on normis, söögijärgsed veresuhkrud on normis olnud, otsused jätkab dieetraviga. 37. nädalal on tehtud ultraheli, lapsekaal on normis, veehulk on normis. 39. nädalal tehtud ultraheli, siis tuleb välja, et veehulk on normis. Laps tunneb ennast hästi, veresuhkrud on ka korras ja tema sünnitusplaan on konservatiivne. Et nagu te näete, siin me oleme teinud päris mitmeid ultraheelisi, et see oli tema teistest terviseprobleemidest tingitud, mitte nüüd rutiinselt gestatsioonidiabeedi tõttu me kogu aeg ei vaadan lapse kaalu. Sünnitab nagu raamatu järgi 40+0 nädalat. Sünnitustegevus algab spontaanselt, puhkevad selged looteveed. Sünnib elusajaline poeg laps, sünnikaaluga 3,338 kg, pikkus 49, apkar 8,8. Sünnitusjärgselt on vastsündinu saanud fototeraapiat grupikonflikti tõttu. Põhjalikult ja korduvalt on naist nõustatud imetamisnõustaja ja ämmamanda poolt imetamise osas. Laps on pisut loid imeja olnud. Saanud lisaks siis rinnale ka süstlast rinnapiima ja lisatoitu. Veresuhkrud on 4,7-3,4. Koju saab see perekond 4. elupäeval. Emale on kaasa antud soovitused pöörduda 3 kuu pärast perearsti poole. Kontrolli seoses kõrgenud teise tüübi diabeedi tekkega. Jätkata kindlasti tervislikku eluviisi, tervislikku toitumist, olla füüsiliselt aktiivne. Hinnang, et meie leiame, et gruppi nõustamine täidab oma eesmärki. Aegajalt on osadel rasedatel hästi keeruline leppida selle diagnoosiga, siis on hea, kui on selline tugi kaasvõitlejatelt, et nad näevad, et selles gruppis on ka teised naised, kellel on sama diagnoos. Neil tekib selline elav arutelu. Hästi oluline on ka perekonna kaasatus, kui perekonna poolt on selline positiivne suhtumine, siis me oleme näinud, et see efekt on palju suurem. Meil on hea meel, et meil on välja õppinud ämmaemandad ja ka haigla ressursid on paremini kasutatud, et see gruppi nõustamine selles mõttes täidab oma eesmärki. Aitäh! Siin oli niinku huvitav definitsioon, et liialdab süsivesikutega, et mina just nüüd vaheajal käisin sala ja palatis ja liialdasin väikese süsivesikuga kommiga. Ja, aga mis on see nende põhiline probleem, et millest nad ei suuda loobuda? Et no, arvatavasti siin see dieeti osa on kõige tähtsam. Et mis see kõige suurem probleem on?
Tegelikult on küsimus ju oma harjumuste muutmises ja paljud rasedad, nende toidukordade vahed on pikad. Et me õpetamegi neid tihedasti sööma, sööma vahepalas ja sööma õigeid toitusi. Et sellega neil on raske leppida. No igatahes on üks niisugune äri idee, et seda toitumisnõustamist võiks ka mitterasedatele niimoodi pakkuda. Ja aitäh!